A. Rogoredo, Stazione Centrale, ti prometto un 20 minuti. Dai, ok. Sei in orario? Sì, sì, ci siamo. Se, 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 da, da, da. De, da, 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 da. Se, se, da, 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 da. È uguale. Se, da, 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 da. Sento di averla scritta lì. It's all that we're gonna sing And we're gonna sing And we're gonna sing And we're gonna sing Angela, Terla, Terla, Erika And this girl sing Now you know you'll get sweet Bella questa zona È un po' la Beverly Hills di Milano Diciamo, lo vorrei For me, for me, for me For me, for me, for me For me, for me, for me Madonna You gotta get it up, hop Tic-tac, tic-tac, tic-tac In the name of love Love is all we need In the name of love Eh, però Questo è facile, questo è facile Hello, hello, hello Where is that? Is this nature? Do we know now? Lemonadea Lemonadeo Want to tell you no? In the state of Lemonadeo Un burrito Girl, you know I want your love I love my friend And for somebody like me Coming down for my lead Coming down for me Eccoci qua! Bene Lorenzo Arrivati Grazie mille Sempre un piacere Grazie di questo passaggio fantastico Prendo il mio tre In bocca al lupo Grazie, ci vediamo presto Ciao Ciao Lore